Assalamualaikum sahabat, hari ini kita berada di Kedung Coet sahabat, wisata alam Kedung Coet. Kita bersama Mas Bolang juga di sana. Kita berdua aja sahabat. Kita coba mancing di sungainya. Di sini banyak tambak-tambak ikan bandeng. Tapi kita coba mancing di sungai. Oke. Di sini sungainya sangat besar sahabat. Pasti banyak ikan kakapnya sahabat. Tapi sayang hari ini kita nggak bawa pancing ikan kakap, pancing besar. Kita mancing pakai umpan udang mati sahabat. Mas Bolang udah siap-siap. Oke, kita coba sahabat. Yuk. Pakai udang mati sahabat. Siap lempar. Ih. Nyangkut. Aduh. Baru coba-coba udah nyangkut. Awas putus. Iya. Aduh, dipaksa. Banyak udang sahabat. Apa lah? Ya ampun. Ikan buntal. Wih. Bolang dapat ikan buntal tapi besar ini. Widih. Ini biasanya perutnya besar ini. Enak nih Lang. Mantap.
Mantap. Biar kecil, yang penting ngeruyu. ngeruyu. Apa lang? Ish, mantap. Ini ikan bloso. Kenapa sih? Bloso kayaknya. Bloso iya. Mantap lang. Baramunding. Bloso baramunding. Waduh. Mantap. Kalau mancing di sini enaknya bisa istirahat, sahabat. Driver guide wisata perahu. Oh, jadi di sini tempat kalau kita mau naik perahu nanti ada di sini, sahabat. Biasanya hari libur di sini banyak orang. Tapi ada nomor HP-nya juga di sini. Ada nomor HP-nya. Oke, kita lihat. Wish, mantep nih, sahabat. Wish, wow, lihat. Ini buat angler yang mau mancing di sana, sahabat. Di kayak muara di sana, dekat muara. Oke, jadi kita bisa lewat sini. Kita bisa mancing dari sini juga. Mantap, kita coba lihat. Ini tempat-tempatnya, wush, oke banget. Oke banget, sahabat. Pantesan ini digemari para angler, sahabat. Di sini. Lihat aja spot-spot di sini. Ini tempat wisata juga sih, wisata khusus angler kali. Soalnya ada tempat-tempat buat mancingnya. Ada saung juga di situ buat makan. Tapi mantep juga di sini. Enak bener. Mantap. Oke, kita ke sini. Ini kayak taman-taman, ada tempat saung juga. Ini buat makan kali ya. Mungkin di sini kalau rame ada banyak orang jualan di sini. Tuh, ada tempat saung-saungnya juga, sahabat. Mantap. Ini tempat duduk nih. Adem, di sini adem. Mantap. Oke, kita ke Mas Bolang dulu sana. Yuk. Kenapa lang? Bentar. Mendem. Sabar.
Belut. Belut. Wah, belut, dapat belut. Wow, mantap. Belut nipa ini. Wih, mantap. Boleh, Bud. Wih, mantap. Seru nih. Wow, belut nipa. Ada dah, awas. Nyokot ya. Iya. Waduh, jeruk banget ikan lu ya. Pancing. Oh iya, belut. Ini belut air payau. Nipa, belut nipa. Kata orang sini sih. Oke sahabat, terima kasih telah menyaksikan video hari ini. Karena ini sudah sore sahabat, kita waktunya pulang. Oke, ini lokasinya jauh dari tempat tinggal, jadi sekitar jam 3-an, jadi kita harus pulang sahabat. Oke, terima kasih, semangat sahabat.